Kitawng kawmin pawipi sungah an nek sangin lungnuam takin mohkeu themkhat nekna hoihzaw hi. A pil silapa in a topa tahai tungah aana nei-in a topa gam pawlkhat a luah hi. Kham le gunte mei sungah kiza-et a, mihingte lungsim Topa in za-et hi. Migilote in gitlohna thu bek mah ngaihin nei uh a, zuau theite in zuau thu mah ngaihin nei hi. A zawngte a simmawhpa in amah a piangsakpa a simmawh hi a, midangte a tuahsiatna ah a lungdam mipa in gimthuak hamtang ding hi. Tute pen putekte adingin minthanna lukhu hi a, tate pen pate minthanna ahi hi. Miliante in zuau thu gen ngei lo a, mihaite in na a kimang kampau ngei lo hi. Sumgolh a zangte in ai bangin ngaihsun uh a, a deih khempeuh uh a ngahsak dingin ngaihsun uh hi. Mi khelhna a maisakte midangte in itin lawm hau uh a, mi khelhna ciamtehna pen lawmtanna ahi hi. Mihai khat zavei a kisatna sangin mipil khat khatvei taina in bunzaw hi. Thusia bekbek a deih tawntung migilote kiangah gilo kamtaipa bangin sihna tung ding hi. Mihaite a hai gamtatna uh i tuahkhak sangin a no a kilaksak vompi hang khat tuak lehang hoihzaw lai hi. Thuhoih kim lai thusia tawh a thukte inn sungah cikmah in thusia veng cih om ngei lo hi. Kitot i kipat ciangin tuilipi cinna phung kehsak khak tawh kibang hi. Tua ahih manin a nasiat ma-in kitot khawlpak in. Migilote khahkhongna, thuman mite mawhsakna a nih tuakin Topa in deih lo hi. Mihaipa in thu ngaihsun thei lo ahih manin pilna zon nading sum tampi a zat hangin a phattuamna om lo hi. Lawm citakin a tawntungin hong it a, i sanggamte pen i lungkhamna a hong thuakpih dingin a piang ahi hi. Thu a ngaihsun thei lo mihaite bek midang leiba lohsak dingin kipia ngam hi. Khelh ding a utte lungkham ding a ut hi a, kihisak a, a kam paupaute buaina ding a zongzong ahi hi. Lungsim hoih lote in lungdam mu lo uh a, mi a khem theite in lungkhamna tuak uh hi. Tapa hai pen a pa lungkhamna hi a, tahai a neipa a lungdam lo hi. Maitaina in ci damsak a, maigum tawntungna in guhtui tepkang hi. A gina lo thukhente in sumgolh sangsim uh a, a thukhenna uhah thuman om nawn lo hi. Mipilte in a hoih penin a gamtat nading thei uh a, mihaite in a cih nading thei lo uh hi. Tahai in a pa dahsak a, a nu lungkhamsak hi. A thuman mi gimpiak ding hoih lo a, mihoihte satna pen thukhelhna ahi hi. Thu a thei taktakte in gengen khol lo a, a paupau khol lote thumu taktak hizaw hi. Mihaite pau loin om leh a pil mahin kingaihsun hi. Thu ngaihsun thei na hihna a kilat nadingin pau loin om khinkhian in. Paunak a lian 17 hi. Paunak a lian 18. Midangte tawh a kipawl thei pha lote amah bek thupi a kisa hi a, midangte cih khempeuh man a sak khat beek om lo hi. Mihaite in thu a tel theih zawh nading uh kin lo uh a, pilsi a kicih theih nading deihna bek tawh thu gen uh hi. Mawhna bawl leng maizumna tawh kizom pah a, minsiatna ngah leng mindaina tawh kizom pah hi. Mihingte kampau pen pilna kipatna suak thei a, tuipi bangin thukin luitui bangin siang hi. Mimawhte angvan in diksak a, midikte mawhsak ding thuman lo hi. Mihaite in kitot nading a pat ciangin hong sat un ci-in ngenngen ahi hi. Mihaite a pau ciangin amau siatna ding mah a pau hi a, amau kampau mah awkpih uh hi. Gensiatna pen an lim mahmah tawh kibang a, thakhatin i sungah kihupsuk hi. Na a susia mite a hoih loh zah mahin a thadahte zong mi hoih lo ahi hi. Topa min pen tausang muanhuai tawh kibang a, thuman mite in belin lungmuangin om thei uh hi. Khuapi kimah kulhpi in amah a hut bangin hauhna in amah a hu dingin mihaupa in ngaihsun kha hi. A kiniamkhiatte in zahtakna ngah uh a, a kihisakte pen siat ding a manawh hi ta hi. A thuza khin nai lopi in dawnkikna pen haina le maizumna ahi hi. Mihingte lungsim in cinatna thuak zosak a, mihing lungsim kisia leh cih nading om nawn lo hi. Thu ngaihsun theite in a pilna uh behlap a, pilna a ngah nadingun mipilte in a bil uh tawh limtakin ngai uh hi. Letsong in a piapa adingin lampi honsak a, miliante tawh kimusak thei hi. Thukhenna zumah a langpa in a thuk mateng a gen masapa thuman tawh kibang hi. Thugen a siam tuak mi nih zum sungah a kisel ciangin kiciamna bek in thu khen zo hi. Sanggamte na huhna in khuapi muanhuai bangin hong hu a, sanggam tawh kitotna in kidon lohna piangsak hi. Mi khat in kampauna hangin gilvahna ngah ding a, a thugenna hangin nuntakna ngah ding hi. Kampauna in sihna ahi a, hinna ahi zongin piangsak thei a, i kampau bangin a piangte san loh phamawh hi. Zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi. Mizawngte a pau ciangin thumanna kam zang a, mihaute in a dawn ciangin kihihsakna kam zang hi. Lawm pawlkhatte sauveipi kimang lo a, lawm pawlkhatte sanggam sangin kipzaw hi. Paunak a lian 19. Zogen in mihai hihna sangin citakin zawn kiukhiauna hoihzaw hi. Thuthei lopi in lawpluatna hoih lo a, mawk nawhtatna in lungkhamna piangsak thei hi. Mi pawlkhatte in amau haitatna hangin gimna a ngah hi napi in Topa ngawhin mawk heh uh hi. Mihaute in lawm mut thuahthuah a, mizawngte in a neihsun teng nangawn khah suahsuah uh hi. Thuman gen lote ci-in gimtuak pelmawh ding a, zogen mi suakta lo ding hi. A cing mihaupa maipha ngah ding ki-ut ciat a, na a piak mi khempeuh ama lawm ahi hi. Mi khempeuh in a sanggam zawngpa uh mudah ciat uh ahih manin a lawmte in a taisanna a thu lamdang hi lo hi. Pilna a zongpa in ama phattuam nading a zong hi a, thu a thei mipa sepna mavang ding hi. Thuman lote ci-in gimna tuak pelmawh ding a, zogen mi in sihna tuak ding hi. Mihaite a nop lua-in nuntak ding kilawm lo a, silate miliante a uk ding kilawm lo zaw lai hi. Pilna in mi lungduaisak a, mi hong hehsaknate kiphawkmawh bawlna in minthanna ahi hi. Kumpipa hehna humpinelkai hawk bangin lauhuai a, amah pahtakna lopa tunga daitui tak bangin deihhuai hi. Tapa hai pen a pa lungkhamna hi a, zi phunphun pen a theu thei lo guahcin tawh kibang hi. Inn le neihsate pen pate tung panin a kiluah hi a, zipil ahih leh Topa bekin hong pia thei hi. A thadahte lumlum a, a mawk omte a gilkial hi. Thukham a zuite khansau ding a, thukham a zui lote si ding hi. Mizawngte tungah a piate in Topa tungah a pia hi a, Topa in a cingin amaute tungah lohkik ding hi. Thu hong man theih lai-in na ta thu hilh in, na thuhilh kei leh a siatna ding a deih na hi hi. Migilopa ama tuak ding gimna mah thuaksak zaw in, honkhia lecin na hotkhiat kik zelzel kul ding hi. Thu kigente ngai-in hong kihilhte mang lecin mailamah na pil ding hi. Mihing ngaihsutna ah thu tampi om a, ahi zongin Topa deihna tawh a kituakte bek kimang ding hi. Duhhopna pen mindaina hi a, zogenpa hihna sangin mizawng hihna hoih zaw lai hi. Topa zahtakte a khansau a, lungkim takin nuamsa-in om uh hi. Siatna bangmah tuak kha lo uh hi. A thadah mi in a khut tawh ankuang sawk sukin a kam sungah a tuttoh ding nangawn ut lo liang hi. Thuthei lote in satna bek tawh pilna ngah zo a, thu ngaihsun theite in taina lel tawh pilna ngah zo uh hi. A pa nawtgawpin a nu a notkhia tapa pen zumna le mindaina a piangsak tapa ahi hi. Thuhilhna a mang nuam lo tapa pen pilna a thei kha lo ding tapa ahi hi. Mi susia nuamte in thuman gen nuam lo a, migilote in gitloh tatna nuamsa uh hi. Mi a thusim lote in ciangduai thuak uh a, mihaite in satna thuak uh hi. Lenggahzu in mi kamtamsakin, khamtheihzu in mi kitawngsak hi. Paunak a lian 20. Zukhamna pen haina ahi hi. Kumpipa hehna pen a lauhuai mahmah humpinelkai hawk bang hi a, kumpipa a hehsak khate in sihlawh uh hi. Kitotkhak ding pelhna in pahtak ngahna hi a, mihaite bek kitot ding ut uh hi. Lo khawh hunin a kho nuam lo thadahpa in tuk an lak hun ciangin bangmah nei lo ding hi. Mihingte ngaihsutna pen a thuk sunga om tui tawh kibang a, thuthuk mu theite bekin suahkhia thei hi. Mi khempeuh pen mi citakin kigen kim uh hi. Ahi zongin a citak takpi ding mi kimu zo ding ahi hiam? Mi khat thumanin a hoihin a nuntak leh ama suan le khakte mi hampha ahi uh hi. Thukhenna tokhom tungah thukhenin a tu kumpipa in a mitin a etna tawh a hoih lote khenkhia thei hi. Ka lungsim siangtho hi, mawhna ka nei kei. Ka lungsim siangtho hi, mawhna ka nei het kei hi, a ci thei ding mi kua om ahi hiam? Tawisuang nam nih le piciang nam nih zangin mi khemna pen Topa in a deih lohna kibang hi. Naupangte nangawn mi citak mi hoih ahihna a gamtatna panun kimukhia thei hi. Topa in khuamuh nading mit, khuazak nading bil hong guan hi. Lumlum lecin na zawng dinga, semsem lecin na hau ding hi. Vanleipa in vanzuakpa kiangah, kiman kei, kiman kei, cici khema a paikhiat khit ciangin sumdek siam mahmah ing, ci-in mi kiangah kisial hi. Pilna tawh kam na pau theih leh kham le suang manpha sangin a manpha zaw a nei na hi hi. Mi khat in gamdang mi khat leiba a lohsak dingin kam a haiciam leh a ciam bangin a neihsa kilaksak takpi ding hi. A man loin a kingah an pen lim zungzung a,